Tuni, hitobang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in umhen lang. Ahin, tulai eihon thu isei diu lou dinmun a houlimna imang tauvin. Masang vangin solam miho chun hitobang hin dinmun a houlimna imang ding pouvin. Ipi ipu te hon tapkong bul a thupi thuteh na sei lhau hin. Ahivang eihon, lhumlam gam ho, Western ho chondan ikilah jiuvin, dinmun a houlim teitei din aum tan. Hijeh chun hatmo chomkhat kahoulim ding ahi. Ahin tuni kei hi, 2016, tarik 17, June lha kona chun napan a kahin, kanat sung hi kakisap le, kum ko le, tukum February chan a ding chu lha 7 lhing, kum 9 le lha 7 ahitan. Tuchan hing ding hin kakigel phapon, kakhosung mihon jong tuchan hing dinga tuni nikho a houlim ding jong hin eitahsan hih beh jeng un. Ahivang hinkho chu Pathen a ahi ti chu aphotchetna chu ahi jengin. Kei sanga dam ho jong tampi kichai gam tan. Kei nat laiya eihung veve jenga. Kei nat banga na upa khat le nupi khat jong akichai tan hinkho. Leiset a chang gam tauvin. Hinla kei Pathen puihoina jalin tuni kachanu lhumpen Veineichong chungchang a houlimna phat kamang thei ta kaum hi. Kei dinga chu kigel Pathen phattheibohna kachan ahi tilou thei hipon ahi. Ahin tuni hin kaga houlim kin chungchang ahin. Amasapen in, sah le lhang kho chom chom a u le nao ngailutna jal a sopi cheng kikou khom ho jong, namel hou va kimu sau sau in higel le. Natoh ding kho, nanei uva toh ding kho kin tampi nanei uva nangho jong ngailutna jal a neihung lhatpeh jeh un nachung chung uva kipa thu kaphong in ahi. Kamol tah kahi vangin. Hitobang phat pha, nanghon neihung upna jal un nachung uva kipa thu kaphong in, chuban kit in, hikom khosung mite, houbung mite, khangthah te, hiche kin kigon phat in amaho, khosung mite jong lam chom chom in panhuna einei un, sum le pai a pang thei jong um pang un, teng le, tha le jung a tohna tham a, nasatah a ahiuva. Thil jouse khangthah ten hiche hall jong hi asem uva. Hitobanga phat hoitah a eiga mansah peh theinau hi, iman theinau hi. Khosung mite le houbung mite jal a ahi jeh in amaho jong kipa thu kaphong in ahi. Ajeh chu ken kakam sunga kaphon jeng bou hin imacha bol thei kanei pon, houbung mite hen sah le lhang a ho chunga jong. Ahin kasei doh nom khat chu. Golvahna ankong akisem in hiche hi golvahna ankong koimacha aneh lou umlou a neh jou teng le nakile kit cheh diuva chu kangeh kit ahiuve. Aban kit in Veineichong thusim neocha kasei inge, Veineichong hi kum 5 lhin in convent a kaisah ding katiuvin, kana boipi uvin ahi, Pathen jal in convent chan hung kai in. Ahivangin la, 1997 kum chun Songpi a kaumna kan, api kanu chu ahung bei in, malaria na blood test akibol le positive plus ahitan. Doctor in eisutpi ho lou ha chu katin kajen u le, koidam mala chun eidalha tauvin. Eidalha phat u chun, Veineichong subject thum exam bouna laiya, class 1 abol a chu. Ahivanga chu, kahin puidoh jeng in lama kahin puidoh, api long chu, exam jong kidon talou hile. Hiche laiya, ababu primary section a chu. Nu Ngalhai Lenthang. Amaho hin primary section a teacher chu lai chu. Veineichong ibola exam ajo thei lou ham ti thu chu headmistress Mary Sebastian koma chu asei le. Api thi jeh a exam jo thei lou tai ven. Half yearly a mark mu ho vetsah in, unit test a mark mu ho vetsah in, subject thum exam na mark mu ho vetsah le. Mary Sebastian hibang a ho kha nu chun iti agel tam. Lungkham hih in. Kaven a mark mu ho hi class 2 bu ni chu iti jong le jo teitei ding. Promotion kabol ding, anu le apa te seipeh in atin. Admission teng le hung hen, hung bol hen, hung bol teitei hen, ei, ahin tin. Thu hin pen ka bol un ahile. Pathen jal chun, keihon ka um, anu toh keinin ka umpi tapouvin. Achangseh ama u te toh kikou kha in ama toh um in, ahin sim, hin sim le kidang tah in. HSLC exam ahin bol chun. First division in ahung lolhing in. Ahile chu first division ahung lolhing chu. Ka gel pha lou lai tah in hi vang. Chun ahile. Hiche chun government in jong kipan man ana peuvin. Ka khosung uva ka vet le. A u te dang ho, dang dang ho chu first, second division a chu lengdoh jong um sok sok un. Ahivang ama hi ka khosung uva da chu school kai lai first division a HSLC pass masapen chu. Ana hin hi, HSLC pass masapen. Ahile u nun. First a pass jeh in, science bolsah ti kit tan. Science a kibolsah in, higher secondary science 11, 12 class Haflong Government College a bol le jou in. Ajou phat in second in ma ban hin jou le phat chun. A u nu ma ban hin ati kit ta kit in. Assam University hi Haflong a hin BSc jou ponte, pot lou jou thei ponte. Silchar hilou le, Guwahati ati kit ta. Ahile, ka gel le, Silchar, Guwahati a, eichang seh lou ka koi ti chu, Haflong a kai lou, um ji, um kei na u te kati ka boi seh. Khon nan, Silchar a ka JC College a ka admission ka bol in, ka bol un. Achun Pathen panpina jal in, BSc chu hung kijon. Pathen panpina jal chun BSc chu hoi, second division hung kijon hi. Ahin, atohna hi tua hi. Tua hi, Samuel Sap min government a LP teacher na ana pen, ningkum chun hin pen. Tua atoh jing lai hin ting le. Veini jong ka pachatna pen tah chu Trinity High School a pan lai chun 10500 lo sa on hi le. Ama hi kanu toh keinin tolom pen lang pen pen jong kati ji pou, aphat lhin ding le. Ama chamcham a tolom chu, ai khat ki khat a. Lekhabu chu lut a pe pe jing. Regular, amu sung ji regular ta pu. Maibang a chong khat a tong chun ape jing. LP teacher a hin toh phat in, 500 lom u chun akipe thei na dan kal chu 900 tobang lom u lom phat in, ading bang a thil chu hithei pon. Veini jong ka pachatna pen tah chu, tolom pe gin ngai in ahi, adang sangin. Hichu kahin kasei. Aman, keinin pen pe hin jong kati ji pouvin, ama chamtah a kipe ji hi. Tolom pe na na chu. Hiche kasei hi. Hiche thu kasei hi. Finance Secretary masa ho, Deacon Thangsei hin, Deacon Babu Houkai hin, Deacon Sempu Chungsem hin, ahe cheh un hi. Amahon evidence ape thei un hi kasei jou hilou jeh in. Hichu kasei doh hin kit in. Pathen panpina jal a tobang tuni dan theng a, dan dih, dan theng tah ji nei ding hi. Kagel jong kagel pha pon ka, kalunggel in. Ahivangin aman tunia hi hoitah a dan theng a ji kanei doh hi kagel le. Keiho ucha ho chu mi nga ka um un, mi nga lah chun pasal nga ka numei ni. Ken dan theng chun ji kanei, ji kanei jin kaneipi chu kicheng in. Kasopinu, Haokamnu chun dan anei adang se vang kicham chen ahiuve. Kachate hi pasal ni le numei thu ni ahin, hivang pasal pan eidalha tau, khat pan aneo jo pan. Ahivanga numei ni, numei khat le pasal khat le amani deidei a ana kicheng tau ji nei ahi. Ama neo pen in ta houbung dan theng a, houbung mite le, khosung mite, kho u le nao ho toh, sa le lhang ho toh, kini ga man thei u um kagel le kakipah in ahi. Chuteng le, hiche kin loupi tah, khosung mi le ho, gam, kho chom chom a hung u le nao ho jousen jong, kipah tah, hahsatna tamtah um jongle, neihung lhatpeh jeh un nachung hoa kipah thu kaphong in ahi. Chan chu kaga phat man tai, kakipah e. Teng le kasei doh kit khat, sei sung khat um in. Keh houbung phat ho, inei te phat teng chule, kei vang hin kajo lou ding ahin. Kanatna hin katou vang katou sot thei pon. Hijeh chun kajo lou ding jeh in, apa neo Sangkim pan ahin makai in tin bol ding jouse chu ahin bolpi ding ahi, apa neo in. Hichan chu maljin ho le khosung mi chunga kipa thuphon chu kei dinga kin khoh ten hijeh a hahsatah a kahung keng bol a kahung bou hi kakipah a, hichan chu kajo tai.